Les secrets d'une langue. Se retrouver les quatre fers en l'air, ce qui veut dire être tombé à la renverse, avoir chuté par terre brutalement après avoir glissé sur un tapis ou un trottoir mouillé. L'expression connue depuis 1803, nous apprend le dictionnaire d'Alain Ray, compare la personne tombée à un cheval dont les quatre pattes ont quitté le sol, origine assez évidente, les fers en question étant les fers que portent les chevaux. Mais elle n'est pas la seule, si l'on en croit l'histoire du Cantal, cette région très agricole du centre de la France. Il se trouve en effet qu'à l'époque, il n'y avait pas que les chevaux, les ânes ou les mulets pour porter des fers à leurs sabots, il y avait aussi les paysans. Les cultivateurs, nous dit l'ouvrage, préféraient du résistant, ils allaient voir le forgeron qui fabriquait des pièces métalliques fixées par trois pointes dans les sabots en bois, un à l'avant, un à l'arrière, pour garantir le sabot de l'usure et de l'éclatement. Aussi, à la manière du cheval qui glissait sur un chemin boueux, il se pouvait aussi très bien que notre pauvre paysan se retrouve un jour les quatre fers de sabot en l'air. Illustration par la littérature française, c'est Honoré de Balzac qui l'écrit dans Splendeur et misère des courtisanes en 1838. Bibi Lupin sauta courageusement à la gorge de Jacques Collin qui, l'œil à son adversaire, lui donna un coup sec et l'envoya les quatre fers en l'air à 3 mètres de là.